Чӑваш Ен тӗп хулинче шкул бульварне илемлӗх кӗртмелли концепцие сӳтсе яврӗҫ. Ӑна хӑтлӑ хула тавралӑхне йӗркелесси программӑпа ҫӗнетӗҫ. Палӑртмалла, асӑннӑ проектпа тӗп хулара халӑх пурӑнакан 11 вырӑна тирпейленӗ. Шкул бульварӗ 900 метра яхӑн. Вӑл Мичман Павлов урамӗпе Максим Горький проспектне ҫыхӑнтарать. Кунта аслӑ ӑрури ҫынсем, ҫамрӑк амӑшӗсем ачисемпе, йытӑ усракансем уҫӑлса ҫӳреме юратаҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн бульвар урлӑ сукмаксем выртӗҫ. Вӗсемпе пӗр картишрен тепӗр картише ҫитме пулӗ. Кунтах кану лапамӗ йӗркелӗҫ. Унта кӗнеке вулама та, катаччи ярӑнма та май килӗ. Нумай хутлӑ хваттерлӗ ҫуртсем умӗнче чечексем ешерӗҫ. Бульвар тӑршшӗпе хунарсем вырнаҫтарасшӑн. Концепцине сӳтсе явма хутшӑннӑ ҫынсем хӑйсен шухӑшӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ, сӑмахран, сӑнав хатӗрӗсене лартма ыйтрӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем хӑрӑк йывӑҫсем хӑрушлӑх кӑларса тӑратнине каларӗҫ. Вӗсене касса ҫӗнӗ хунавсене лартмаллине палӑртрӗҫ. Пултарулӑх ҫыннисем пӗчӗк сцена лартни кунта пурӑнакан ҫынсен пурнӑҫне пуянлатнине каларӗҫ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева бульварӑн ятне тепӗр хут аса илтерчӗ. Эппин, ӑна вӗренӳпе те ҫыхӑнтармалла. Ку ҫак вырӑнӑн хӑйне евӗрлӗхӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Ку кӑна та мар. Бульвар таврашӗнче шкулсем вырнаҫнипе унта вӗренекен ачасен шухӑш-кӑмӑлне пӗлсен те аван пулмалла, терӗ вӗренӳ министрӗ.